Be fyddech chi'n gweud yw'r dylanwadau ar y band? Wel, mae bywyd yn gyffredinol yn dylanwadu neu llenyddiaeth neu music neu... mae gwrando rhywbeth fel Geraint Griffiths, yr un mor dylanwadol, a rhywbeth fel Captain Beefheart. Gwrando'r Geraint Griffiths yn gweud, God, mae hwnna mor wael. Mae'n ysbrydoli fi wneud rhywbeth sydd yn gobeithio mynd i... wneud rhywbeth mwy diddorol na hwnna. Mae dylanwadau negatif a positif i gael. Ar yr ochr positif, wyt ti di enwi pobl fel Leonard Cohen a Rolf Harris. Chi sôn bach am ti na? Wel, Rolf, achos bod e... Ups and downs, really. Rolf, mae jyst mor... gymaint o brwdfrydydd da, popeth mae'n neud, os yw'n peint o llun neu os yw'n canu neu rhywbeth mae'n neud, neu hyd yn oed unrhyw beth, mae jyst mor gymaint o brwdfrydydd da. Hefyd, mae wedi gwneud lot o pethau creadigol, mae bobl yn tueddu i'n nghofio, a lot o pethau arbrofol hefyd. Ond fel Leonard Cohen, dwi'n meddwl jyst math o storiau oedd yn reit o llyfr mewn can o 3 munud. Jyst mor creadigol, maen nhw'n dylanwadu ar y ffordd i ni wneud pethau i raddau, ond jyst agwedd sy'n dylanwadu, mwy na dim byd. Ond mae'n amlwg bod chi well dderbyniad yn Lloegr nawr ar ystach chi'n Nghymru? Wel, mae lot mwy o bobl yna sydd yn mae'n meddyliau nhw tan bach mwy agored, ond y nifer yw e, dwi'n meddwl. A hefyd mae'r cyfryngau yn Lloegr wedi rhoi cyfle i ni. So pan ni'n chwarae yn rhywle fel Bristol neu rhywle, mae cwpl o bobl yn y gynulleidfa wedi clywed ni ar Radio 1. Os ni'n chwarae yn Cymru, mae'r ffaith bod ni wedi bod ar Radio 1 yn golygu dim hynny, ond sa'n becso beth i hwnna, anyway. Oeddech chi'n gwybod pam gwybod? Neu chi'n mynd becso yn diwedd? Wel, dwi'n becso, nid jyst i ni, ond am grwps pop, grwps fel Eirin Peryglus neu rhywbeth sydd... Maen nhw mwrdd, enwa nhw fel un esiant, maen nhw'n gwneud music pop sydd mor dda a unrhyw music pop arall, a band fel Llwybr Lleithog neu Anrefn neu Tunnel Torell neu enwi lot o grwps. Beth maen nhw'n gwneud o fewn i maes nhw, maen nhw'n cystal ein rhywun yn y byd, ond sa'n gwybod, sa'n beth sy'n bod ar y Cymru, really. Be chi'n meddwl o'r cyfryngau Cymraeg? Wel, maen nhw bod yn... Sorry, go on. Allen nhw bod yn well. Yng ngha ffordd? Wel, just... y thing, dwi'n siŵr, i feddwl bod gymaint o bobl wedi brwydro yn y 70au a'r 60au i cael rhywbeth diddorol o'n nhw'n meddwl yn mynd i achub yr iaith, fel Radio Cymru a S4C. Yn amffodus, dwi'n meddwl bod y cyfryngau Cymraeg yn lladd yr iaith a lladd diddordeb bobl yn fwy na achub diddordeb bobl. Ti'n meddwl bod yn wirioneddol gweithio yn erbyn yr iaith nawr? Dwi'n meddwl bod e, ie. Mae'n gwneud pethau, mae'n treu fod mor poblogaidd a treu yn lle wneud raglenni sydd yn, wel, jyst raglenni, fel ti'n gweld ar raglenni, jyst raglenni arbrofol weda, sa'n gwybod well gair i disgrifio, really. Yn lle hwnna, maen nhw'n dynwared, jyst pethau Saesneg, neu pethau, fel peth gweitha weles i erioed ar S4C, o'n i'n bod ar noson cyn 1988, o'n i'n gwylio S4C, a ddim byd gwyllt o fi wneud ar y pryd. A, blincyn raglen am lladd mochyn, this is entertainment. Yn anffodus, this is entertainment yng Nghymru, God. So faint mae'r album newydd Wyau yn adlewyrchu eich agwedd chi tuag at Gymru a tuag at y byd? Wel, na beth yw e, na beth yw e. Swn i wedi gwneud e. Swn i wedi gwneud e i cael pobl i prynu fe. Dwi'n meddwl bod hwnna'n swnio'n falle peth dwl i ddweud, ond na beth yw e. Ni jyst wedi gwneud ar bobl, gobeithio sy'n prynu fe, bobl sy'n licen ni cael rhan o beth mae rhywun arall yn meddwl o beth i rhywbeth. Rwy'n reswm ti'n mas i prynu llyfr neu mynd i gweld ffilm da neu rhywbeth. Beth mae can fel hen ysgol gloff yn sôn amdano? Wedi mae'n dangos bod chi ddim ffydd mewn unrhyw fath o syniadaeth neu unrhyw fath o wleidyddiaeth? Ydy, so fi ddim ffydd o gwbl
mewn gwleidyddiaeth o gwbl. Chi'n meddwl wedyn bod chi'n fand yn eich amser, ie? Wel, yn sicr mae, tymod, es i trwy ysgol a y peth yw bobl yn dweud fi ar y pryd oedd o, tymod, studio di nawr, so nes i hwnna, es i trwy hwnna i gyd. A nawr dwi'n jyst yn gwthio papurau ar desg ac cael talu, tymod, bron ddim byd o arian, so mae addysg yn wastraff amser yn presennol, yn bendant, tymod. So, tymod, sy'n meddwl y bobl trafferthu mynd i ysgol. Mae jyst yn wastraff achos mae gan cyfalafiaeth gymaint o hold ar popeth. A ti ddim gallu symud cyfle na. Ti jyst wedi creu cymdeithas llawn o llysiau, really.